Iti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Umuna Tesalonica Kapitulo 1. Kadagiti kamkameng ti iglesia di Tesalonica, isuda at tattao ti Diyos Ama, ken tattao met ni Apo Hesukristo. Sapay kuma taadda kada kayo ti parabor ken talna. Da kami da Pablo, Silas ken Timoteo, tinagapuan daytoy asurat. Kanayon nga agyaman kami iti Dios, maipuon kada kayo amin. Ket idawdawatan da kayo tunggal agkararag kami. Tatunggal agkararag kami iti Dios ken Ama tayo. Malagip mi no kasano ti panangipakitayo iti pammatiyo, babaen iti panagbiagyo. Ti gagetyo ngagtrabaho gapu iti ayat, ken no kasano ti kinatibker tinamnamayo ken ni Apo tayo a Hesukristo. Kakabsat, amumi ngay ayaten na kayo ti Diyos. Ket pinili na kayo nga agpay kinkwana. Tainjig mi kada kayo tinaimbag adamag. Saan lang nga babaen iti panagsaumi? No di pay ket iti panangipakita mi, iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket awan ti panagduadua mi, iti kinapudno ti mensahe. Amuyo ti panagbiag mi, idi nakipagtaen kami kada kayo. Nagpaay daytoy a pagsayaatan nyo. Da kami ken ti Apo ti tinulad yo. Nupay kastaunay ti panagsagabayo. Inawat yo ti sao anapnuan kayo iti rag-o, ti rag-o nga agtaod iti Espiritu Santo. Iti kasta, nagbalin kayo nga ulidan, dagiti amin a mamati, ijay Macedonia ken Akaya. Saan nyo laeng ngayon saknap, ijay Macedonia ken Akaya, ti damag may papanti Apo. Ngem nagdinamag payen, kadagiti amin adiso, ti pammatiyo iti Diyos, ketawan ti masaumi. Saritain amin dagiti atat tao, ti panangawat yo kada kami, idi simarongkar kami kada kayo. Ken, ti panangtalikod yo kadagiti di Diyosen, tapno agsirbi kayo iti napaypayso, ken si bibiyaga Dios. Sarsaritaan dapay ti panagururay yo, iti yaay ti anak na, nga aggapo sa dilangit. Iso daytoy ni Jesus a pinagungar na, ken mangisalakan to kada tayo, inton ukumen ti Dios, dagiti tattao, gapo kadagiti basbasol da. Umuna Tesalonica Kapitulo 2. Pagaamuyo kakabsat, asaan anasayang ti tiyempo nga isasarong karmi idi kada kayo. Amuyo met ti pan nakaparparigat, ken pan nakaibabain mi ijay Filipos, sakbay nga imay kami dita Tesalonica. Nupay kasta, inikan na kami ti Diyos tayo iti tured, anang ipakaammo kada kayo iti naimbag adamag, nga aggapu kinkwana. Uray pay no adu dagiti lapad. Ti panangawis mi kada kayo, saan ngagtaod iti biddot wenno dakes a panggep. Awan met ti panggep mi a mga lilaw iti siya sinuman. Kanayon kitdi nga agsao kami iti mayan natop iti kayat ti Diyos asawen mi. Taintalek na kada kami tinaimbag adamag. Saan adagiti tattao ti paragsaken mi, no diket ti Diyos. Iso a makaammo kadagiti panggep mi. Pagaamuyo unay adikam imay anang paspasablog kada kayo. Saan mi nga inaramat dagiti balikas, anang ilinged iti naago mapanggep. Ammo daytoy ti Diyos. Kastamet adimi kinalikaguman, ti panangdayaw, ti siya sino man kada kami. Da kayo man winno dagiti sabsabali. Nupay kas apostol ni Kristo, at da kalintegan mi nga umawat kadigitoy manipod kada kayo. Ngem naayat ken naasi kami idi, at da kami iti dinnayo. Kas ti ina amang taripato kadagiti anak na. Gapo iti ayat mi kada kayo, sidadaan kami, nangipaay, kada kayo saan lang at tinaimbag adamag, nga agapo iti Diyos, no di pay ket ti mismo abiyag mi. Ngamin, napateg kayo unay kada kami. Diyak agdwa-dwa kakabsat, amalagipyo, no kasano ti panagtrabaho ken panagbannog mi. Aldaw rabii a nagtrabaho kami, tapno di kam agbalin apakadagsinan nyo, bayat ti panangikasabami kada kayo iti naimbag adamag, ngaggapu iti Diyos. Da kayo ken ti Diyos ti saksimi anasantuan,
Nalintag ken awan pakababalawan ti panagbiag mi iti imatang yo a mamati. Ammuyo at tinulungan mi ti tunggal maysa kada kayo, kas iti panangtulong ti ama kadagiti anak na. Pinarigta ken liliwliwada kayo, indagadag mi met ngagbiag kayo a pakaragsakan ti Dios a mangayab kada kayo, tapno mairanod kayo iti pagarian ken gloryana. At dapay sabali agapo no apay akanayon nga agyaman kami ti Diyos. Idi impakamumi kada kayo ti mensahe ti Diyos. Inawat yo sana kas mensahe ti tao. No diket kas pudno a mensahe ti Diyos. Ket pudno nga agapo iti Diyos daytoy a mensahe. Ngamin adda nga agtartarabaho ti Diyos kada kayo a mamati. Dagiti mapaspasamak kada kayo kakabsat ko, napasamak met kadagiti tattao ni Kristo Jesus. Kadagiti iglesia ti Dios ije Judea. Pinagsagaba da kayo dagiti bukod yo a kailian. Kasmet ti panamagsagaba dagiti Hudyo kadagiti taga Judea. Pinapatay da ni Apo Jesus ken dagiti profeta ket indaddadanes da kami met. Saan da ang makayayo ti Diyos? Busuren da dagiti amin na tattao. Iparit dapay iti panay kasabami kadagiti hintil, iti mensahe apakaisalakanan da kuma. Daytoyen iti pagpatinggaan ti kinadakes da. Ket agdisoren kadakwada ti pungtot ti Diyos. Iti biyang mi kakabsat, idi nayadayo kami kada kayo iti apagbiit. Kas taunay ti iliw ken gagarmi a makakita manen kada kayo. Agpaisyo anayadayo ti bagimi kada kayo, ngem saan ti panunot mi. Tinarigagayan mi ti agsubli kuma kada kayo. Uray siyak ni Pablo, namin adu a pinadas ko ti umay, ngem linapdan na kami ni Satanas. Awan sa bali anamnama mi no di da kayo. Da kayo ti ragsak mi. Da kayo ti koruna ti baligi a pagpanakkel mi iti sangwanan ni Apo tayo a Jesus, inton umay manen. Wen, da kayo ti gapo no apay ngagpanakkel ken agrag-o kami. Umuna Tesalonica Kapitulo 3. Kamaudyanan na pulos asan kami idin a makaibtor. Nagnunumwan mi nga rod ngagbati kami adwa ijay Atenas. Idinto nga inbaon mi nga umay kada kayo ti kabsat tayo ni Timotyo. Katrabahuan mi ni Timotyo iti Diyos iti panakaikasaba ti naimbag adamag may papan ken ni Kristo. Imbaon mi amang patibker iti pamatiyo ken mang papigsa iti pakinakemyo. Tapno awan ti sumina gapu kadagitoy apan nakaparigat. Amuyo anay tuding asagabaan tayo dagitoy apan nakaidadanes. Kinapudno na, iti adda kami iti dinnayo, imbagbagami a maidadanes tayto. Ket kas pagaamuyo, dayta tinapasamak. Daytoy tigapuna nga idi sa anakon a makaibtor. Imbaong ko ni Timotyo tapno amun na ti sasaaden ti pamatiyo. Madanaganak amangan no sinulisog na kayon ti Diablo. No kasta ti mapasamak, awanan ti sirsirbi dagiti amin a nagbannugan mi. Ngem itata nagsublin ni Timotyo, impadamag na ti makaparagsak, asasaaden ti pamati ken ayatyo. Nasauna pa'y asilalagip kayo, ken mailiw kayo, a makakita kada kami. Akas ti iliw mi met, a makakita kada kayo. Isot gapuna kakabsat, ada kayo tinang paregta kada kami iti amin apan nakariribok, ken panagsagaba mi. Ti pamatiyo tinang papigsa kada kami. Agsipod taitan, pudno nga agbiag kami no agtalinaed kayo anatibker iti panagbiagyo iti Apo. Mabalin mi ti agyaman iti Diyos, gapo iti rag-o nga impaayo kada kami. Aldaw rabii as ipapasnag ti panagdawat mi iti Diyos, tapno makita da kayo iti rupan-rupa, ket punwan mi ti pagkurangan ti pamatiyo. Sapay kuma, tati mismo a Diyos, ken ama tayo, kini Apo tayo, a Jesus ti mangiturong, iti dalan mi nga umay kada kayo. Padakkelen kuma ti Diyos, ti panagayatyo, iti tunggal maysa, ken kadagiti amin na tattao. Ket dumakkel kuma, akas iti panagayat mi kada kayo.
Iti kasta, papigsaan lanto dagiti puspusoyo, ket nananay ken nasantuan kayo, iti imatang ti Diyos, ken Ama tayo, inton umay ni Apo Isos sa agraman dagiti tattao na. Umuna Tesalonica Kapitulo 4. Kamaudyanan na kakabsat, nasursuroyo kada kami no kasano ti panakilangan nyo iti padayo a tao, tapno maragsakan ti Diyos kada kayo. Kinapudno na kasta ti an-annurutin nyo. Ngem itinagan ni Apo Jesus, idawat ken igunam-gunam mi kada kayo apasaya atin nyo pa'y. Ammuyon dagiti alagaden, ngayon ted mi kada kayo nga aggapo kini Apo Jesus. Kayat ti Diyos nga agbiag kayo anasantuan, ket adaywan nyo ti immoralidad. Tunggal lalaki, amuna kumati na santuan, ken natakneng awagas ti panangasawa. San adinidirrep akas ar-aramiden dagiti saan a makaamu iti Diyos. Awan kumangarod ti sa sino man a mangilupit, wenno manggundaway iti kabsat na. Imbagamin daytoy, ket nainget ti panangballaag mi kada kayo, adusaan to ti Diyos dagiti agaramid kadagiti kakastoy a kinadakes. San na tayo nginayaban ti Diyos, tapno agbiag tayo iti kinadirrep, no diket iti wagas an santuan. Ngarod, ti sumukir iti daytoy a pannursuro, saan a tao ti sukir na, no diket ti Diyos amang ted kada kayo iti Espiritu Santo na. Saanen na masapol, amapalagipan kayo iti may papan, iti panagayatyo kadagiti kakabsat, iti pammati. Insuro na kayo amismo ti Diyos, nga agiinayat kayo, kinapudno na, kastoy ti panagayatyo, kadagiti amin a kakabsat, nga adda iti entero a Macedonia. Isut gapuna adawaten mi kada kayo, kakabsat, adigdigan nyo ti kastoy a panagayat. Ikagumaan nyo kuma tinatal na a panagbiag. Biyangan nyo laeng ti bukod nyo nga aramid. Agtrabaho kayo a maipaay kadagiti kasapulan nyo. Imbagbagamin dagitoy, idi tapno agraemto kada kayo, dagiti saan pay a mamati. Ket di kayton agpannuray iti siya sino man amang ted iti uray anya a kasapulan nyo. Kakabsat, kayat mi a maamuan nyo ti pudno, may papan kadagiti natayen, tapno di kayto agladingit akas kadagiti awanan namnama. Mamati tayo anatay ni Jesus, ngem nagungar metlaan. Isot gapuna apatyen tayo, nga laen to ti Diyos dagiti natay anag talinaed iti pammati, tapno makipagyanda ken ni Jesus. Daytoy ti pannursuro ti Apo nga ibagami kada kayo. Inton aldaw ngayay ti Apo, datayo asibibiyag, di tayo unaan dagiti natayen. Bumabanto ti Apo manipod langit, ket mangegto dagiti tattao ti may pukkaw abilin. Titimek ti Pangulo dagiti angheles, ken ti trompita ti Diyos. Umunanto nga agungar dagiti natay anag talinaed iti pammati ken ni Kristo. Kalpasan na, datayo asibibiyag iti dayta a tiyempo. Maurnong tayto a maikuyog kadakwada iti ayan dagiti ululep, tapno sabten tayo ti Apo ijay tangatang. Iti kasta kanayon ton nga datayo iti den na ti Apo. Agliliniwa kayo nga rod, babaen kadigitoy asao. Umuna Tesalonica Kapitulo 5. Saanen a masapol kakabsat, ngagsuratak kada kayo, may papan kadagiti tiyempo, wenno panawen a mapasamak dagitoy. Ammuyo unay adumteng to ti aldaw ti Apo, kas iti man nanakaw nga umay iti rabii. Inton kuna dagiti tattao, Nagtal na ken nagtalged kit din. Isunto meten akilaat nga agdisuor kadakwada ti pannakadadael. Kilaat to nga umay akas itirigat ti may sa babae nga agpaspasikal. Ket awan to ti makalisi. Kakabsat, saan kayo nga agbibiyag akas laadda kayo iti sipnget? Saan kayo to nga rod amaklaat iti daytangal daw? Akas ti panangkilaat ti may saman nanakaw. Anak na kayo amin tilawag.
Wen, anak na kayo ti aldaw. Saan tayo at tao ti rabii wenno ti sipnget. Ngarod, di tay kumamaturog akas kadagiti dadduma. No diket siririing, ken naalibtak kayo. Idi rabii ti panakaturog dagiti tattao. Iti rabii met amabartek da. Ngem tattao na tayo ti aldaw, ket nateppel tayo kuma. Aramaten tayo ti pammati ken ayat, apan nakakalasag. Aramaten tayo met, apan nakahilmet, itinamnama tayo ti pannakaisalakan. San natay a pinili ti Diyos, tapno agsagaba tayo iti pungtot na. No di ket tapno magunod tayo ti pannakaisalakan, babaan ken ni Apo tayo a Hesukristo. Anatay gapu kada tayo, tapno makipagbiag tayo kenkuana. Si bibiyag tayo man, wenno natay tayton inton umay. Daytoy ti gapuna nga agpipinnaregta, ken agtitinulong kayo akas iti aramidin nyo. Kakabsat, dawaten mi kada kayo nga ipaayo kuma ti rumbeng a pamadayaw kadagiti agtartrabaho iti sidong nyo. Isuda ti mangidalan ken mangisuro kada kayo, iti panakikadkadwa iti Apo. Ipakita yo tinatanok a panagraem ken panagayat yo kadakwada, gapo iti trabaho da. Agbiag kayo kuma anatal na. Igunam-gunam mi kada kayo kakabsat, abalaagan nyo tinasadot, paturadin nyo ti managbutbuteng. Tulungan nyo dagiti nakapoy, anusan nyo amin ida. Diyo supapakan iti dakes, dagiti agaramid kada kayo iti dakes. Ikagumaan nyo kitdi akanayon ti agaramid iti naimbag iti tunggal maysa, ken kadagiti amin at tao. Kanayon nga agragsak kayo, diyo kumaliwayan ti agkararag. Agyaman kayo iti Diyos, dakes man wenno nasaya at ti kasasaad. Daytoy ti kayat ti Diyos a panagbiagyo akas tattao ni Kristo Jesus. Diyo depdepen ti Espiritu Santo. Diyo laisen dagiti sao dagiti profeta. Usigen nyo kitdi analaing dagiti amin abambanag. Salimet-metan nyo dagiti naimbag, ketliklikan nyo ti amin akita ti kinadakes. Sapay kuma tapasanpun na kayo anan-anay ti Diyos amang ted iti talna. Aywanan na kuma ti Espiritu, kararwa ken bagiyo, ket awan pakapilawan da agingga nga umay ni Apo tayo a Hesukristo. Mapagtalkan ti mangayab kada kayo, ket aramiden nanto daytoy. Kakabsat, ikarkararagan da kami met, kablaawan nyo dagiti amin na kakabsat iti nasantuan nga agep. Igunam-gunam ko kada kayo, babaan iti pamalubos ti Apo, nga ibasa yu daytoy asurat kadagiti amin a kakabsat. Adda kuma kada kayo ti parabor ni Apo tayo a Hesukristo.